Déi Motioun, déi mer als adr haut hei presentéieren, déi seet ganz kloer, datt mer der Meenung sinn, datt Lëtzebuerg muss weider fir d'Eestëmmegkeet a Fiskalfroen antrieden. Mir géinge recommandéieren, datt mer erëm zréckkommen zu enger Politik, déi d'Interessie vun eisem Land besser wouerhëlt. An an dësem Fall an der Europapolitik ass de Bekenntnis zum nationalen Interessi och d'Bekenntnis zu enger dauerhafter Europäescher Unioun, déi vun de Leit och akzeptéiert gëtt.